a balafaa warata. Ɲiŋ maŋ ke ECOWAS soojaarolu ti. Adama Barrow niŋ Macky Sall ye planoo meŋ dadaa, wolu ye soojaarolu meŋ bo naŋ Senegal ye i sama naŋ. I naata loo jee, i be Gambia diŋolu toora la. Gambia diŋolu la hakoo, wo le bota ɲiŋ soojaarolu bala. Gambia diŋolu la hakoo, wo le bota ɲiŋ soojaarolu bala. Moolu ka i la feŋolu taa naŋ ne, i ka a taa Gambia faŋo kono, i ka futa ɲiŋ fo ɲiŋ. I ka i toora jee, i ka i la feŋolu muta i buloo kono. I be duŋ na Gambia bankoo kaŋ, i be moolu buŋ na kidoolu la dulaa to taariŋ. I be duŋ na Gambia bankoo kaŋ, i be Gambia diŋolu niyo toorandi la. I be fo ɲiŋ, i be moolu silandi la jee, i be kuwolu ke la moolu la jee, tuma na Foɲinkoolu minnu ye ɲantoo soto noo bankoo, i la bankoo faŋo kaŋ. Ite maŋ ke banku diŋo meŋ ti. Ite naata ko naata kayira sabatindoolu, wolu maŋ ɲaŋ na sila la wo to. Sila kuu maŋ ɲaŋ na laa la wolu kaŋ. Wolu ɲanta i laa la le siinoo, i maŋ ɲaŋ na niikuyaa kuu soto la. Niŋ niikuyaa kuu be laa la wo kaŋ, ite ɲanta futa la wo dulaa to immediately, i ye i ɲininkaa muŋ ne keta. I ye a fo ali ko ali ye ali hakkiloo sabatindi. Ntu n naata kayira sabatindoo la jaŋ, tana te ali la. Bari atolu faŋ ka taa mantoro kuwo laa wolu kaŋ. Ali mantoro kuwo laa wolu kaŋ tuma, fo ali maŋ daŋ noo Gambia faŋo kono tuma, fo ali ka finti ka taa duŋ dulaa doo de fanaŋ. Ali faŋo la ɲiŋ siya ali faŋ ma, Macky Sall niŋ Adama Barrow fuloo le mu ɲiŋ ti. Ɲinnu duŋ maŋ ke ECOMIG soojaarolu ti. Adama Barrow niŋ Macky Sall ye moolu meŋ sama naŋ, wolu le mu ɲiŋ ti. Because niŋ ECOMIG soojaarolu le mu ɲiŋ ti duŋ, teŋ nuŋ, Ghana la moolu be tara jee le. Nigeria la moolu be tara jee le. Bari maa moyi Ghanaian faata, Nigerian faata. Senegal diŋo dammaa dammaa wara n ka a moyi wolu le faata. Senegal diŋolu, wolu le faata ɲiŋ dulaa to. Hakan possible? Aduŋ ite dammaa maŋ ke tara jee. Niŋ a tara ECOMIG soojaarolu le mu ɲiŋ ti nuŋ, teŋ nuŋ Nigerianoo be tara jee le, wala Ghanaanoo be tara jee. Bari Senegal diŋo dammaa, ɲiŋ kuwo si ke noo tooɲaa ti baŋ? Adama Barrow niŋ Macky Sall la planoo le mu ɲiŋ ti. Baawo Macky Sall ye juloo duŋ Adama Barrow kawo daa la, a ye a saba. Macron ye juloo duŋ Macky Sall kawo daa, a ye a saba. Niŋ Macron ye Macky Sall saba daa, Macky Sall ka taa wo le to. Adama Barrow fanaŋ, Macky Sall ye juloo duŋ a kawo daa, niŋ a ye a saba daa meŋ to, a ka taa wo le to. Wo le ɲiŋ sii ɲiŋ dulaa to. I naa moolu le muta mennu ye a loŋ ko wolu faŋo maŋ ke Kasamansinkoolu, Gambia diŋolu le mu ti. Senegal le ye i muta, hani saayiŋ i be i buloo kono. Kuma maŋ fo to, Adama Barrow be deeriŋ tek. I be n je banku jumaa la président Adama Barrow koo la duniyaa kono? I te n je banku doo niŋ a maŋ ke Gambia ti. Aduŋ Gambia fanaŋ, Adama Barrow jamaanoo fanaŋ, a soto wo dammaa la. Because a maŋ Gambia diŋolu kanu, a maŋ Gambia diŋolu hati. Bari jumaa ye laa moolu kaŋ? IEC, Alieu Momodou Njie. Masiiboo be bo la i kaŋ. Ala si masiiboo kupu i kaŋ, a kupu i koomoo kaŋ. I niŋ Chief Justice. Ala si masiiboo kupu ali kaŋ, a kupu ali koomoo kaŋ. Atolu le be ɲiŋ sii, atolu le ɲiŋ laa Gambia diŋolu kaŋ. Ɲiŋ mantooroo meŋ Gambia diŋolu be a kono, atolu le ye a laa i kaŋ. Ala si kiitiyo tandi naŋ teema. A kooli soto wo le ye a tinna a kuntita wo. Yoo, ŋa moo bee kontoŋ, ali toolaa niŋ ali kontoŋ. Koteŋ nte moolu duŋ, moo bee be kayiroo kaŋ, ka i faamoo ke, a maŋ ke ɲinoo ti. Gambia kuwo le mu, niŋ i maŋ tara jaŋ maa fo, i ka tara dulaa doolu to. Because niŋ Gambia maŋ bo, nte maŋ fo ɲoo la wo. Because ŋa Gambia le soto, n maŋ dulaa doo soto. Macky Sall niŋ Adama Barrow la baaroo, n ko moolu ye a je le. Macky Sall niŋ Adama Barrow la baaroo, n ko moolu ye a je le. Adama Barrow maŋ ɲiŋ ke bankoo la interest la, Macky Sall maŋ ɲiŋ ke Gambia la interest la. Macky Sall kuŋo la interest, a be wo le nooma pour meŋ be a tinna ate be tu la semboo to ɲaameŋ. Bari a diŋ maŋ faa ɲiŋ kono, a dookoo maŋ faa ɲiŋ dulaa to, a batindiŋ maŋ faa jaŋ, fuwaareelu diŋo le faata jaŋ. Adama Barrow diŋ maŋ faa jaŋ de, a dookoo maŋ faa jaŋ, a batindiŋ maŋ faa jaŋ, fuwaareelu diŋo, wolu le faata ɲiŋ dulaa to teŋ. Ɲiŋ mennu faata jaŋ teŋ, fondinkeolu mennu faata jaŋ teŋ. Ɲinnu niyo te muru noo la koteke. Ɲinnu niyo te muru noo koteke. Ɲinnu ko ECOWAS soojaroolu le mu ɲinnu ti. Ɲinnu maŋ ke ECOWAS soojaroolu ti, Macky Sall niŋ Adama Barrow ye naafikiyaa meŋ dadaa, i ye moolu mennu bondi naŋ, soojaroolu mennu bondi naŋ Senegal, mennu ye a loŋ ko i maŋ taa kele wula kono, i maŋ keloo kuu loŋ, dindiŋ mereŋolu, fondinkewolu. Recruitoolu mennu ye a loŋ ko i ye i train koteke, i ye wolu le sama i ye i fayi Gambia. I ye wolu le sama naŋ i ye i fayi Gambia border to. I ye i fayi Fooɲi. Wolu fanaŋ be tiikaa tiikaa la. Ite niŋ moo meŋ ye a loŋ ko ali be ɲoo doliŋ kaŋ, i taa bula wo la jaloo kono. I ye moolu bayindi, i ye i bayindi, i ye i bayindi, fo ite niŋ moo meŋ be ɲoo doliŋ kaŋ, ite niŋ wo duŋ mu ɲoo jawu kumbaalu ti. I taa fo la maafaŋo la, i futa, i maŋ a loŋ ko i futata le fanaŋ, i ɲanta daŋ na daameŋ to, i maŋ soŋ na daŋ na jee, i continuer i taata. I ko fo i ye kuwo daŋo bondi to. Macky Sall be siiriŋ suwo kono, Adama Barrow be siiriŋ suwo kono, a diŋolu be siiriŋ suwo kono, a la family bee be siiriŋ suwo kono. Ali maŋ i je noo. Atolu foota ali niyo la jaŋ. Adama Barrow la furewo le mu ɲiŋ ti, Macky Sall la furewo le mu ɲiŋ ti, wolu le la furewo le mu ɲiŋ ti. Because ɲiŋ rebeloolu meeta ɲiŋ dulaa to sanji jelu, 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 biriŋ Adama Barrow naata i miira ko ate be mansayaa la le. Woto Adama Barrow naata i miira ko ate faŋo be naa ke la feŋ ne ti Gambia bankoo kaŋ. Macky Sall maŋ i miira ko ate be ke la mansa ti Senegal bankoo kaŋ. Ɲinnu be ɲiŋ dulaa to. Bari i ye nimisa, rebeloolu ye nimisa baalu dundi ali la. I ye nimisa baalu dundi ali la. I ye nimisa baa le dundi ali la. A balafaa warata.